Tit fimm skal fara á gólv at gera nú.